Ah, j'ai pas un assez grand angle, je suis obligé de gérer. Ça c'est 50 hein. Ça tape hein. Ça tape hein. Ma tête elle est tout affolée. Ouïe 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 ouïe. Il y a de sa verge à côté.
Ça c'est la 100. Bah de faveur, ils vont y voir là. On est déjà 11 minutes. Hein. Chouille. Chouille. Ça c'est le sang. Et il n'a pas fait semblant, hein. Oh.
Oh, fini. Mais je vois qu'il n'y en a plus, il y en a encore. Chou. Bon, le mot du président du sou. Déchiré. À la finale, il était impressionnant. Ça a envoyé du lourd. Bon, ça fait plaisir à tout le monde. Ouais, du pâté. Bon, magnifique. Ça a envoyé